Ubona ukuthi ufutha kakhulu ngoba wena uyakhala noma hlasingenani le-olandinayo into bengasivuthe sinewari uma le-ola siphethe kungenzeka ingenele ibhayibhile futhi ukosi ithi abantwana bakaSirayeli babenikwa imana nguThixo yonke imihla nekutsho ukuthi kumele yonke imihla ndifuna imali entsha yonke imihla ndifuna iwayini entsha yonke imihla ndifuna iwayini entsha akho suku lwamahala ngoba uThixo wethu uhamba nezinto u-updated kakhulu thina siku-updated ngemove kaThixo. Phaphani ke ngoku, phaphani ke ngoku, siyavala. Ndicela sithandaze, ndithi phaphani ke ngoku. Mkhulu lona simamkele, lena wavuka. Hey! Basibuyisa idima sansindiso. Abantu mabayibone ukuthi le nto iyaphila. Ebeseyinyathelela phantsi. Wonke umntu uthi usindisiwe. Kodwa ungakholwa. Ndizathi phaphani ukuze abantu bayibone le nto. Kumele thina sivuke. Vukani emaqandini. Ixesha liphelile. Vukani emaqandini. Vukani emaqandini. Kulate. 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 Amaseko babona umonakalo. Kumnandi nje siyazijolela. Hey sisi, kumnandi nje Christmas. Kumnandi nje ebandleni. Kumnandi nje bazalwane. Amathambo kuyashuba yahlabelela. Abanye bayashumayela. Ngoba ibandla likaThixo lilele. Abagulayo baphuma besagula. Ngoba ibandla lilele. Sele besindisiwe baphuma ngaphakathi.